que hacemos más bien aquí es darles una terapia física que consiste en enviar un relajante muscular, pedirles una dieta muy blanda o líquida durante una temporada y que vayan a darse masaje. Y posteriormente empezamos con una guarda, que es un aparatito que se coloca en alguna de las arcadas y que hace que tiene un espacio y que hace que protege a los dientes unos contra de otros para que no se desgasten y prevenga un poquito y relaje la musculatura, ¿no? Y el desgaste dental, por supuesto.